Nyob zoo na, kuv yuav coj nej mus saib nej tus xim na lossis yog tus npawj xov tooj na, saib puas yog tias ceev tsum thiab puas yog nej lub npe thiab nej lub xeem thiab nej tej xyoo yug tej ko na. Yog tias leej twg twb paub no ces tsis saib los kuj tau. Kuv qhia no kuv yuav qhia rau cov tsuam tsuam ib yam li kuv xwb na. Ces txog no peb nkag mus rau ti nyav no na, rau ti nyav no na. Txog no ces nej ntaus rau lub zauv koom no na, nej tib teg zauv koom no xwb. Ces tawm plaws li no ces nej yuav sau ib yam li kuv sau li no. Ces nej yuav mus sau peb lub T no na, peb lub T li no ces nej yuav tsom saib nej tus xim muag xim hais na, ces tsom kiag xim hais li no na. Tau tib pliag ces yus xa mus ces nws tuaj lawm no na. Ces tawm plaws yus lub xeem thiab yus lub npe thiab yus tus xuv thẻ căn cước thiab li ntawd na.